Iu-Mienh Online YouTube Channel a'hneiv dorh deix fangx bun meih mbuo mangc. Se gorngv meih mbuo oix yie mbuo nyei faaux mbong zaic bun norm like, tengx zoux jienv subscribe aengx zatv nzunc wuov norm link oc. Laengz zingh. Ih ndorm yie mbuo aengx maaih ziangh hoc dorh jienv dauh sieqv-fun aeqv, aengx daaih faaux mbong. Mangc gaax wuov jiex wuov deix mbong mv baac nzueic nyei. Dorh jienv dauh sieqv-fun daaih ih ndorm aqv. Naaiv nduov, mangc jienv jiex zorng faaux loh naaiv. Mingh faaux jiex deix mbong naaic. Aav dangh maaih dorngx nzueic yie aengx ziux deix bun mbuo mangc. Eh, Naya, où tu vas ? En haut là-bas, au pic. Au pic ? En haut et là-bas, elle est. En haut là-bas, au pic. Dauh sieqv-fun maiv haih gorngv mienh waac. Mingh wuov jiex zorng, mingh wuov jiex wuov norm zorng wuov nor. Mingh wuov jiex wuov norm zorng. Maiv duqv ndorpc oc. C'est filmé. Attention, hein. Ah non, si je tombe. Mais oui, ça fait vidéo gag, hein. Mbuo gauh nor dauh sieqv-fun. C'est bon. C'est bon. Sauvé. On a trouvé un cèpe à tête noire. Ouais. De l'autre côté, voilà. Ouais. Je montre. Naaiv la'buo yiem ndau jauv maengx gaeqv daaih nor naaiv. Dorh jienv mienh muoz taux naaiv daaih, taux naaiv ndiangx-lomc naaiv daaih. Mv baac ndo wuov, buatc hnangv gaax maaih jou nyei nor, hieh jou nor camv gau. Aengx nzunc hnoi aqv, Janx lorz jou nyei Janx yaac camv, mangc daaih Janx zungv gauh camv deix jou, zienh jou wuov nyungc oc. Aengx nzunc hnoi yie mbuo mv baac, lomh sieqv dorn mbuo mv baac ndau lorz. Duqv nyei aac? Chanterelle. Mv baac gaeqv duqv deix jou muonc wuov nyungc nor gorngv, jou yangh wuov. Naaiv yie wuov ndiangx-lomc gu'nyuoz mv baac la'buo gomv duqv norm biauv daaih an jienv naaiv. Naaiv bun mienh daaih ndo wuov พัก hnangv lorqc, la'buo daaih hitv deix kouv. Maaih deix wuov nzuonx taux biauv wuov, liuz nor ninh mbuo bueix naaiv. Aeqv, yie mbuo nyei jauv yie mbuo aengx oix zuqc faaux naaiv, faaux jiex zorng mi'aqv, aav dangh aengx maaih norm, yie mbuo aengx mingh norm biauv hnangv nor, liuh lorqc, yietc norm liuh dorn wuov jiex. Yie mbuo nyei jauv-bouc naaic yie mbuo faaux taux naaic aqv, deix dangh mangc gaax, aengx mingh duqv nyei nor aengx mingh deix, se gorngv mingh mv duqv nor yie mbuo hitv jienv maengx norm liuh aqv. Ndau naaiv ndiangx-lomc camv nyei, maaih ndiangx-lomc nyei ninh mbuo lorz jou nyei mienh. Maaih wuov hieh jou camv gau lorqc, mv baac mv maaih ndau zienh jou, nyanc nyei jou mv maaih. Ninh mbuo ndau guaih lorz jienv jou daaih. Daaih gorngv ndau taux diuh ndoqc dorn. Mbuo haiz paev paev nyei mv baac lorqc, haiz dien dien nyei lorqc. Maaih ging-nquaix nyei nor gorngv. Montre cèpe. Ni, o, norm naaiv zien jou niaa. Maiv nor blipv kuei. Laaix. O, ni, naaiv zien jou aqv naaiv. Sieqv-fun gaeqv daaih. Naaiv mingh wuov doic jauv cou deix nyei. Haaix nor guaih nor mingh. Deix dangh ndau qiex maengx mv baac aengx maaih ndiangx nyei, dangh aengx mangc gaax. Nziex aengx maaih jou nyei mv bei. Wuov yiem wuov ndiangx-lomc cuotv daaih hitv, cuotv daaih mangc jienv jiex, jienv maengx zorng faaux. Naaiv mv baac hlang deix nyei lorqc naaiv. Mbuo mangc naaiv, yie mbuo faaux naaiv. Mbong hlang nyei oc. Norm mbong naaiv, mv jiex mbong-ningv naaic. Wuov haav mbong-ningv wuov, dongh wuov norm mbong-ningv naaic, yie mbuo taux jiex nyei oc. Wuov zanc wuov yie mbuo dorh jienv wuov nyingv ndaetc caux jienv wuov saeng-jiem mbuo, saeng-jiem youz mbuo i hmuangv, aeqv, yie mbuo dorh jienv ninh mbuo faaux naaiv daaih nziaauc liuz aqv, aeqv, yie mbuo yaac haav bung njiec. Norm dorngx se gorngv mienh muoz buatc yie mbuo nyei video nor, mbuo zieqv duqv nyei. Naaiv yie mbuo yangh naaiv, yangh naaiv zorng naaiv faaux ndiev maengx wuov, yie mbuo gaeqv nyaah juotv yiem ndiev maengx, ndiev maengx bung. Liuz yie mbuo gan jienv naaiv zorng nor gan jienv faaux, faaux taux, faaux taux m'jiex naaic, zanc norm dorngx mbong-ningv naaic, huv haav wuov norm mbong-ningv wuov oc, wuov oc. Yie mbuo faaux jiex norm dorngx naaic. Naaiv geh zorng nzueic gau, mv baac ih hnoi yie mbuo dorh jienv gong-waac-fun nor, yie mbuo yaac mv haih faaux mv taux m'jiex aqv. Liuz nor yie mbuo nyei jauv-bouc aqv, yie mbuo dorh ninh taux norm liuh naaiv hnangv. Aeqv, yie mbuo yaac mv faaux aqv. Aeqv, yie mbuo hitv naaic liuh naaic nziaauc liuz, deix dangh yie mbuo nzuonx maengx aqv oc. Da'nyeic aanx nor yie mbuo nzuonx aqv. Aeqv, ninh hitv yangh naaiv, ninh mbuo yangh naaiv daaih. Vous allez dormir ici dans ces cabanes ? Ah, bien. Vas-y, vas-y. Vas-y. Jiex mbong naaiv biangh camv daic, biangh nzueic gau. Mbong zaangc nyei biangh, biangh nzueic daic oc. Nzunc yie mbuo nyanc liuz hnaangx, liuz naaiv yie mbuo nzuonx maengx aqv oc. Naaiv yie mbuo daaih mangc, yie mbuo daaih mangc norm liuh hnangv. Mangc liuz norm liuh nor, nzunc hnoi yie mbuo nzuonx maengx aqv. Ih zanc njiec maengx aqv. Mbuo mangc jienv faaux, faaux hnangv maengx maengx bieqc haav lomc aqv. Bieqc haav ndau wuov ndiangx-lomc, zunv cuotv ndiev mi'aqv. Taux cie nzuonx aqv. Mbuo taux naaiv daaih mv baac ndau wuov buatc jiex zorng lo haaix nzueic deix nyei, gemh dauh lo haaix naaiv. Nzuonx maengx aqv, ndau wuov mangc jiuv maengx ndau wuov ndiangx-lomc bieqc aqv. Ih hnoi daaih mv baac ndau wuov dorh jienv ndau wuov mienh lunx mienh daaih ndau sieqv-fun, ninh mv gaengh faaux jiex zorng naaiv. Dorh ninh daaih mv baac yie mbuo faaux 1400 lengh deix metv gu'nguaaic hlang hnangv. Ninh hitv naaiv nzuonx maengx aqv. Naaiv da'nyeic aanx, yie mbuo nzuonx maengx aqv oc. Ndau maaih deix jou nor, ninh mbuo ndau gaeqv jou yangh nor gorngv, gaeqv deix jou yangh lo haaix. Wuov maengx jangx yie mbuo buangh zuqc i dauh jiex muangx ninh mbuo gaeqv duqv wuov nyungc jou baeqc camv nyei lorqc, cèpe nor wuov camv nyei. Mv baac yie mbuo, ninh mbuo gorngv a'ndorm ninh mbuo lungh mv njang taux naaiv daaih nor gorngv. Liuz nor, ziux wuov nor, ninh mbuo lorz lauh haic aqv. Aeqv, lorz duqv mbuo naaic nor, mbuo la'guaih mangc ndor jauv-hlen nor mv la'guaih buatc lorqc. Naaiv benx zuqc wuov, norm dorngx naaiv ninh maaih ndiangx longx nyei mv baac ninh maiv duih mbiungc. Hnangv ninh mv duih mbiungc nor, ninh mv nangc maaih haih cuotv jou. Ninh oix zuqc duih mbiungc daaih ga'ndiev ndau ndorn nyei. Dauh sieqv-fun yaac faaux mingh mangc gaax nor gorngv, naaiv ndau ba'laqc nqaai haic, mv gaengh haih cuotv jou. Ndau maaih norm jou lorqc naaiv. Naaiv mv baac maaih jou nyei. Maaih maanc hei henv zorqv njiec. Maaih njimv nyei. Deix naaiv ninh mbuo daaih lorz jou nyei janx. Daaih jortc buangv naaiv, ndau maengx ninh mbuo zueiz jienv ndau maengx nziaauc. Zueiz jienv ndau maengx, ninh hitv ninh mbuo lorz ziangx jou naaiv, ninh mbuo yiem ndau nziaauc. Naaiv mv baac daaih yietc norm baav king jangv nyei lorqc naaiv.